bia hmun thum in ka rel lai. Pakhatnak, Profet Isaiah cauk cauk sawmruknak cangkhatnak in ka rel lai. Tho tuah Jerusalem, ni bantukin tlang tuah. Bawipa sunparnak cu na cungah tlung. Miphun dang cu muihnak nih a huh hna. Sihmanhsehlaw nang cungah cun Bawipa ceunak cu a ceu lai. A sunparnak lianngannak cu na sinah a um lai. Miphun tampi nih na ceunak cu an phu lai i na ni thar a chuakmi cu siangpahrang nih an phuh lai. Isaiah ṭhiamṭhiam zal khua. Caang hnihnak, muihlak i a rak i chawkmi hna nih khan ceunak nganpi an hmu cang. Muihlak i a rak i chawkmi hna nih khan ceunak nganpi an hmu cang. Luke thawngṭha dal hnih cang riat in ka rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. A bia thluachuah a petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Amen. Tuzan lei caan hi bantuk hmun le hma ah Bawipa nih lam a kan hruai i Pathian nih a dawtmi a fale hna hika hmun ah mithmai ṭha te le daw te le nuam tein ni le khua caan ṭha a kan serpiaktu hmasa bik ah kan Pathian a min thang ṭha ko seh. Thong ni le kum hlei nga Bawipa nih tuukhal ṭha bantukin a kan pek. A karlak chungah retheihnak, khuaruahharnak tete kan ton pah bu ah sualnak, palhnak kan tuah ko bu ah kan sualnak a kan ngaihthiam pinah kan ṭhatlonak relpiak hin loin a dawtnak in kha vialte a kan khuhpiak riangmang in a thiammi le a fimmi le a dingmi hna le thil ṭha a tuahmi hna lakah hi bantukin aa ruang tein a kan zohkhenh khotu cu Pathian a si. A lung a sau i a thin a fual i a dawtnak cu thleidan a nei lomi Bawipa a si. A kan dawtnak, a kan zaangfahnak cu a ngan tuk hringhran caah nihin bantuk caan bantuk hna ah hin amah lei kap i ṭuanvo a neihnak tlamtling tein kan cungah a tlunter. Kanmah lei kap i chambaunak tampi um ko hmanh sehlaw ni le thla a herhmi ah a dawtnak a kan herhpi i caan le nikhua vialte a kan relpi hnu ah Tho ni le kum lengah Christmas caan tuah aa dawh aa remmi hi ka bantuk caan hna chungkhar tling tein a kan phatertu cu Bawipa a si. Nizan tini bantuk te khan caan kha a liam ko lo ko lai nain Pathian dawtnak na vun tuak taktak tikah cun hlaphuahtu nih kum a liam i a thlum chin tiah a ti bantukin ṭahnak hla zong nih a chim bantukin Bawipa dawtnak cu nifate he an thar zungzal. Ni le khua caan kha kir hnawh ṭhan kho a si ti lo lo nain a dawtnak a thluachuah cu rel ṭhan khawh a si bantukin atu caan thengte zong ah hin Pathian dawtnak ruangah nan tha i nuam sehlaw Bawipa nih a kan zaangfahnak ruangah hin nan lung cu ṭhawng sehlaw Pathian nih a kan hruai i kan ralkapbu Bawipa a si caah hin teitu nan sinak cungah nan ralṭha sehlaw misual mi pal kan si lio caan ah misual mi hna amah sin kan phak khawh nakhnga a Fapa neihchun kan Bawipa Jesuh Khrih a kan peknak thawngin nan nunnak ah daihnak um sehlaw Hi vawlei cungah remnak a um nakhnga thla ka cam. Ka rianṭuannak tete hi a tam u cu khuate ah a si tikah mission field deuh ah a si tikah hi bantuk Christmas caamtuak tete ah hin ka ba ngaingai, kan ba ngaingai. A zeizong vialte hi kanmah tuaktan a hau. 33 chung kan innchungkhar hna hi Khrihfa Christmas kan hmanṭi a tlawm ngaingai. Zeizong vialte tawlrel a si tikah hi bantuk caan a phak tik paoh ah hin thaba zaangding ka um tawn. Sihmanhsehlaw hika hmun ka phak tikah dawh ngaingai le rem ngaingai in thadam ngaingai in pulpit cungah ka hung dir. Hi bantuk decoration tuahmi vialte le ṭhutdan le minung vialte hna hi aho nih dah an khawmh hna ti ka thei lo. Zahan zan ah ahodah mit kut cim loin hi vialte rian a ṭuan timi hi thawngpang ahohmanh kan thanter lo. Senior pastor dirhmun in ka lung aa lawm taktak. Hi bantuk Khrihfabu a fimmi le hi bantuk Khrihfabu lungrual tein holh lo ring lo tein a sunparnak hnga ding ca pum aa pemi Khrihfabu chungah pastor ṭuan cu nuam ka ti ngaingai. Pathian a ṭha hringhran pumpak ahohmanh Bawipa cu a kan thleidan lo caah tuzan lei caan zong ah hin nan mithmai kan zoh hna tikah nan mithmai aa dawh taktak. Nan thinlung a dai i nan mithmai a dam i nan thin a dam. Pathian nih a kan zaangfah caah kan takpum a dam i kan thlarau a dam. Hi vialte hi Bawipa dawtnak a si caah hi bantuk dirhmun zong kan phak khawhnak a si. Hi bantuk mipi lakah Christmas camtuak zong ah thawngṭha bia zong ka chim a tlawm ngaingai. Nan cungah kaa lawm. Christmas tuahnak committee cung zongah kaa lawm i mino cung zongah kaa lawm i hi bantuk Christmas a rak zawhtu Khrihfabu nan cungah kaa lawm. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Nihin ah hika hmun ah kan ratnak cu ṭhawnnak thazaang kan i laknak si seh law thong ning le kum 16 ah cu hi nakin a nuam deuhmi le a ṭhawng deuhmi ah Bawipa nih lam kan hruai in a sunparnak cu kan pe seh law hi nak a ngan deuhmi rian cu a kan ṭuanter i hi nak a ngan deuhmi a sunparnak cu kan hmuh i hi bantuk lawmhnak cu kan cungah a tlunter i thong le kum 16 chung zong Pathian dawtnak thluachuah kan co nakhnga thla ka cam. Thong le kum 15 hi vawlei cung a buai tuk. Thihnak le rapthlak taktak in a run run in mi an thi cuahmah. Mi vialte lungbuainak le ngaihchiat thli tlaknak a khat, ṭai ah ramnak a khat. Innchungkhar hna an ṭang an i ṭhen hna i innchungkhar hna an tling cio lo. Ram le miphun uktu hna an lungre a thei i pakhat le pakhat an i chal i lehrul in bawm hna an i kuat hnawh. Vawlei cung a dai ko lo. Zanzan a lei cu ni tikulh i lainawng thahnak ruangah kan Kawlmi tlangval pahnih zong thi dan an pek tikah a nu a ṭah ning kha an thahmi pa i a nu sinah chimmi cu na fapa na fapa kha aho nih dah a thah ti ka thei lo. Sihmanhsehlaw keimah ka fapa a thahtu cu Thailand cozah an si a fiang tuk tiah a mitthli he a ṭap. Le anih caah Christmas timi cu zeitik hmanh ah sullam nei lo hmanh sehlaw Bawipa nih cun a philh ve hna lo i ni khat khat ah luatnak, ngaihchiatnak cu luatnak a pe ve ko hna lai tiah hnabeiseihnak kan nei. Cu hna lakah cun kannih vialte hna innchungkhar tling tein Pathian hmaika kan hung chuah cu na ṭhawnnak a si lo, ka ṭhawnnak aa tel lo. Nizan ah Pathian thawngṭha bia pakhat te ka ngaihmi cu ka ngaihmi cu hi thil vialte hi aho nih na tuah na ṭhawnnak in naa ruah na tuah naa ruah maw? Na ṭhawnnak pakhat te hmah aa tel lo. Bawipa ṭhawnnak lawngte a si timi ka vun theih ah khin a si taktak. Keimah ka pum hi hlingchuan hmanh ah a celh lomi pa ka si i tlawmpal te ka lu a fah hmanh ah a celh lomi pa si hmanh ning law thir bantuk na ka hahtertu cu Bawipa a si i dar bantuk na ka ṭhawntertu cu Bawipa a si caah a tluk a ril kho lomi bantukin nihin ah ka ka a chuakmi paoh ka chim i ka hmai ka ummi vialte ka ei khawhnak cu keimah ṭhawnnak a rak si lo. Bawipa si, Bawipa min thang si ko seh. Cucaah cun Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim lo in leiba kan ngeih a si. Sualnak tu ahcun ka thinlung zong nih a sual i ka mit zong nih a sual i ka ke zong nih a sual i ka kut zong hi a thiang hrimhrim lomi pa a si. Tlamtling lonak le sualnak ruangah lehrulh le thah ding siseh law thah cawk khi ka si hnga lo. Sihmanhsehlaw ka tlamtling lonak vialte a ka philhpiak riangmang in a thluachuah a ka hrawmtu a thluachuah a ka hrawmtu cu Bawipa a si caah hi bantuk ni dawh le ni ṭha hna le hi bantuk nu nuam hna le herhmi um ti lo ko hna a thluachuah lakah a ka itertu cu Bawipa a si. Bawipa thluachuah hi rel cio usalaw aa khat cio lai lo. Keimah ka pekmi kha nangmah zong an pek lo kho men i nangmah pekmi zong kha keimah a ka pe lo kho. Sihmanhsehlaw Bawipa thluachuah a rel ding a reltu hna caah cun a rel ding hi a cut kho lai lo. Thachin pakhat hnu pakhat rel tuah. Bawipa nih zeitluk in dah an dawt ti kha na theih lai. Dawt u le nau hna, Bawipa thluachuah, Bawipa dawtnak, tu caan hrimhrim ah hin kan duh piak hna ni a si ahcun January thla pakhan bawlpin i lak law, cafung i lak law, tial ve hnik. Cu lo ahcun a rel na thiam sual lai lo. Bawlpi lak lo tial hnik na tial cawk hrimhrim lai lo. Cu a tial cu tial ko. Ka tial cawk lai lo ti i dir tial bak zeicahtiah Pathian thluachuah rel cu ṭhawnnak a si. Thazaang a si, lawmnak a si, teinak a si, hnangamnak a si. Keimah ka caah cu thawhni le kum hlei cu khuaruahhar a si. Thawhni le kum hlei hi keimah ca lawng a si ti awk tu Bawipa thluachuah a hmumi pa ka si. Ka nunnak chung hi zei hi dah ka lawhter ti ahcun tiva cu amah nih te amah pawl te amah ten a luang le mang ko nain tiva a luang zeitin a si timi ahohmanh nih kan thei lo nain saupi a luan tikah lung nganpi zong a thil khawh kha si i tiva zong a kau deuh kau deuh kau deuh in tiva zong kha a tuah khawh kha a rak si timi kha Bawipa sinah hin mi chiarte kum ni fate hi mah kel tein kan ka luang zungzal ko hlah maw tiah ka ti nain kaa thei lo kar ah Bawipa nih thil a rak tuah i lo ngan pipi zong a rak hril tiah tuah ka theih ṭhan. A tuah ka theih ṭhan. Cucaah Thawhni le kum 14 kum le thawhni le kum hlei kum 15 kum cu aa lo ti lo. A thluachuah zong a tam deuh i a velin a zong ngan deuh ka hmuh i ah Bawipa nih thil ṭha tampi a ka pek. Ho nih la kum 13 si rua ka ti Melbourne ka kal lio ah ni kum ka rat le tu kum ka rat mi hi ka lo lo tiah ka ti tikah kan naupa MCC i an Khrihfa upa nih Lian Hmung nih kanmah zong kan i lo ve lo tiah a ka ti i zeitin aa lawh lo zia a ka chim ti a chim timi cu ka thei lo nain keimah le i kaa lawh lonak cu keimah ti ka tep ve. Nizan ah Joel Osteen sermon YouTube ah ka zoh tikah a Bible kha a hung clear i a Khrihfabu vialte Bible a relpi hna i baihat in a Bible a relpi hna i a donghnak vialte nih ka lung a ka tong tuk hringhran. Zei bia dah an chim an chim ai Khrihfabu phung a chim a ngeimi cu an tam tuk an zate naumi cu Bible cu ka nunnak a si i Bible hi nifate ka rel caah keimah cu keimah ning in ka si peng lo. I will never be the same. I will never be the same. Pathian bia a duhmi hna cu anmah nih nan um bal lo. Thil thar pakhat khat Bawipa nih a cawnpiak hna i an ṭhang. Ngakchia te cu amah te le um cu dam lo mi ngakchia si lai. Sihmanhsehlaw ngakchia cu a ṭhan sa a ṭhan a hau. Cu bantukin Pathian fale hna zong hi Pathian biatak na rel paohpaoh ahcun fimnak na chan lai thlarau lei na ṭhang, theihnak zong na ṭha kan ṭhang i hngalhnak zong ah kan ṭhang. Pathian fale hna nan ṭhang lai lo hi ka ṭih tuk. Voikhat ka chim bal, keep on timi ka chim bal. Ka lungtak te a si. Na degree, na zumhnak degree naa tlaihmi te kha ṭum hrimhrim hlah. Na kai lo zongah amah ning tah na chia ko timi kha kan forh bal hna. Zeicahtiah kan zoh hna tiah kaa zoh tikah na level te tal ah khan cun na ṭum lo in amah ning tein na um lawnglawng ah Bawipa thil ti khawh na hmuh lai. Na ṭum ah cu kai ṭhan a hau. Nangmah nih te nungmah cu thluachuah lam ah na panh cang tinak a si. Zumhnak kong ah, pekchanhnak kong ah, Pathian he i pehtlaihnak kong ah, theihhngalhnak kong ah. Khrihfabu tampi, zumtu tampi hna cu Pathian bia ah kan hmuhmi cu na zumhnak cu sui mei in hneksak a si bantukin na zumhnak zong hneksak a si lai ti. Kannih cu sui in hneksak hau lo buin kanmah tein kan tlu ṭhan lengmang. Na zumhnak cu nui sui bangin hneksak a tlakmi, a fekmi, zumhnak aa ṭhial kho lomi, zeihmanh nih a rawk kho lomi, ṭum lei sin a ṭhangcho bakmi sui bantukin mei in hneksak awk tlak zumhnak na nei kha Pathian a duhmi a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Zeihmanh nih a ṭhial kho lomi zumhnak. Sui kha mei in hneksak a si bantukin na zumhnak kha capawl hna in hneksak na si ahcun hneksak tlak a si lo tinak a si. Sui bangin hneksak, sui bantukin mei bangin hneksak tlak a simi zumhnak cu aa ṭhial kho lomi, a rawk kho lomi zumhnak a si. Cucaah nihin kai Christmas zong hi nihin kai Christmas zong hi nikum nakin a thaw deuh in na thei maw? Pathian nih a ka zangfah caah tukum Christmas cu kaa phundang ngai. Pathian ka thangṭhat ngaingai. Tukhal atu ah Isaiah pakua paruk chungah ceunak kong ka chim i ka rel i Isaiah 60 chungah Maw Jerusalem tho law ceu tuah. Zeicahtiah Bawipa dawtnak cu Bawipa dawtnak cu na cung na cungah a tlang. Miphun vialte nih cu ceunak cu an i fuh lai. Tho i Jerusalem cu thaw i a kal khawh nakhnga ding caah Ceunak timi cu a caah rak biapi tuk i cu ceunak timi cu a ngeih i mi vialte nih hmuh khawh nakhnga ding caah cu ceunak cu a nunnak chungah a biapi tuk. Na cu ceunak kong cu a tlangpi in Christmas kong he pehtlai in hun fianter ka duh. Tuukhalnak kong ka tuak ve. Christmas sermon na tampi an chim ko nain ka chim cuahmah Christmas tinte kum 30 le kum thum Christmas sermon ka chim. A dih kho lo. Thazaang an ngah le ngah lo ka thei lo ka ca dih kho lo. Tukum zong atu zong a tharmi bak Bawipa nih a ka pekmi cu tuukhal hna sinah ceunak a tlung. Bawipa sunparnak an cungah a lang i an velchum ahcun ceunak a tlung timi kan hmuh i cu ceunak an hmuh le ve tein an ṭih tuk timi a si. Le cu ceunak timi an ṭih tuk timi cu ka hung hmuh tikah ahodah ka hung thei cun tiah cun Paul Damaska hauka ah ceunak nih a kah tikah a thin a phang tuk a tluk ve. Cu bak cu Bawipa aw a thei. Cu bak cu Jesuh aw a thei. Cu hnu ah cun atu tiang hnulei kir ti lo. Cu hnu ah cun tu tiang hnulei kir ti lo. Atu zong a van ram ah a um ko lai. A pe peng a pe peng a pe peng a donghnak lei ah cun thlarau thil pek phunphun a pahua far a kuat tik hna midang nak tiang Bawipa na thuahmi pa aa cang. Zeicahtiah naite ah thawngṭha bia ka chim lio ah Christmas kong fiang te na thei dihmi cu Mary a si ti ka ti ka. Zeicahtiah Mary cu thlarau nih fianter a si caah Jesuh cu ahodah a si tiah mi vialte nih an ruahnak an chim len zongah a thei taktak tu cu Mary lawng si. Zeicahtiah thlarau in chim a si. Tuzan lei caan ah hin tukhal hna sinah ceunak a hung tlun le ve tein Pathian aw an thei i Pathian aw an thei le ve tein tuah ding a hung fian i a nun a hung fian. Zahan ah thla ka cam i cu Salmo he pek bia he pehtlai in Bawipa nih a ka fiantermi cu tukhal hna kha an bo ah an nunnak caah an ngaihchia tuk. Tuukhal dirhmun tein nun liam lai ding ning kha an zenh tuk. Meiphu to i ramlak a khuasak lengmang kha a ning tuk cang hna. Cucaah cun Messiah cu an ngai i siangpahrang cu an ngai i sui chan cu an ngai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a hung cuai thawng an theih mi cu an nun an sifah le tuukhal an si thlen kha si lo. An nun thlen kha si. Bawipa min thangṭhat ko seh. An nun thlen kha si. Bawipa aw thei kha si. Bawipa aw thei si. Tuukhal tuukhalnak chun an luat timi Baibal um lo nain vancungmi nih an chim bantuk tein Bethlehem khua chungah an ah an kal ti cu a lang. Ai hung kir lei ah cu an kal lei nakin an i lawm deuh i Bawipa an thangṭhat si. U le nau le hna Christmas timi sullam cu a ti. Christmas timi sullam cu a ti. Mi tampi nih sullam tampi an chimmi chungah cawnpiaktu pakhat pa sayapa nih chimmi cu ka duh tuk. Christ atu ah hi ka rami vialte zong nih na pawngkam zum lotu tete hna nih Christmas timi cu zeidah a si tiah i hal hna selaw zeitin dah phit na tim na timh? Zeitin dah na phit tawn hna? Nangmah te na fiang maw? Christmas timi cu Khrih timi cu Pathian tinak a langhtertu a si. Mass timi cu mipi tinak a si i mizapi tinak a si. Minung mi mi lu minung a langhtertu a si ti. Cacu nih cun Christmas ti ma aa kawh tikah sual ma aa dawh tukmi cawnpiaknak pakhat cu Christmas ti sullam cu van a ummi Pathian cu minung sinah a ra ti langhtertu a si ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Van a ummi Pathian cu minung chungah a ra. Van a ummi Pathian cu na sinah a ra. Cucaah cun mi hrimhrim cu Emmanuel ti a si i Emmanuel timi hi zei ruangah dah min sak a si ti hi ka ruat ve. Zeicahtiah Israel mi nih Pathian cu aw lo in theih an i tim tawn. Mi mei lo in Bawipa an fu tawn. A tur tikah Bawipa ra cang an ti tawn. A umpi mi kha an thei lo caah kaan umpi camcin hna ti cu a caan a cu cang. A herh tuk cang caah Emmanuel hrimhrim nan sinah ka um ti cu a herh tuk bantukin Galati pali pali ah a caan a tlin tikah Pathian nih a fapa cu vawlei a run thlah. A kan umpi ti cu a herh tuk cang a si. Nitin thlarau rawl i chungah aa ṭialmi pakhat ka duh tuk rihmi cu Christmas timi cu Pathian vawlei cungah minung cungah a ra a ra si i Pathian tu khan minung sinah a ra. Vailamtahnak nih a langhtermi cu vailamtahnak nih cun minung tu kha Pathian sinah a kua. Minung tu kha Pathian sinah kuat a si. Christmas nih cun Pathian tu kha vawlei a rak pi. A thihnak nih khan minung misual hna kha Pathian sinah a um kuat ti si. Cucu Christmas timi sullam a si. Cu thlarau nunnak timi Emmanuel Pathian cu na sinah thlarau in ceunak an kai i na hung fiang taktak a si ahcun na ta a si. Bethlehem ka ti ka tuak ka tuak lengmang ve. Aho nih dah mifim hna kha a khuk an dilter hna? Batu eri eri penya shi ni du thau khai na le alo lo du thau pi da phi to. Zeicahtiah a nunnak nih amah cu Pathian a si. Aho hnek pakhat um lo. Pathian a si ai hngalh caah ngakchia te si ko hmanhsehlaw hmaika khawn bil khomi cu a lenglei thil a si lo. Chung thil a si. Bethlehem khua chungah cun hotel, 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 restaurant vialte mi an khat. Hotel vialte mi an khat. An sipuan cu lio can ṭha tuk. Phaisa tampi a chuak. Ahohmanh nih Bethlehem caw rawl einak kuang cu an thei lo. Ahohmanh ei hngal lo. Va ve ding, va tuah ding, va kal ding zong an lungchung a chuak lo. Zeicahtiah mirum le hotel an um cang, restaurant phun kip an um cang, khual tampi hna kha lawng lo khan zoh cang. Sihmanhsehlaw caw rawl einak kuang cun Jesuh cu an nganh. Sihmanhsehlaw nichuahlei mifim hna, thlarau chimmi hna nih cun an ra i Jesuh hmaika cun khon bil ko kha. Ramlak i tuukhal hna nih cun an ra riangmang i a hmaika laksawng an pek i ai kil i cu an i lawm tuk kha. Aho nih dah fial hna? Pathian Thiang Thlarau ceunak nih a nunnak chungah fiannak a hung pek hna caah aan theifianmi cu an i thihpi an i nunpi. Amah belte cu Herod siangpahrang ma belte cu thlarau i theifiannak nei loin taksa na theih caah mi vialte tlukpi hna kha mi vialte tlukpi hna Ngakom hi tang ngakchia vialte an thi kha. Sualnak a nei lo minung vialte an mithli tla kha. Zeicahtiah mah cu taksa siangpahrang a si. Mi khan tu Messiah si ti kha ruat lo. Taksa in do a tim. Taksa in do a tim. Amah ya porhlawt ai taksa i rian a ṭuan lo. A theihnak ruang mi vialte a tlukpi. Nihin Pathian fale hna ka nunnak chungah thlarau le biatak in a dir in na theih na hngal ka hlei ka hngal lo ahcun na innchungkhar a tlukpitu na si lai. Khrihfabu a lungfahtertu na si lai. Taksa na si kho lo. Thlarau le biatak in Pathian cu biak a hau. Zeicahtiah Mary sinah fim a fiang tein hi fapa cu thlarau a si ti theihter bak a si. Sihmanhsehlaw a zum lotu pa Zakaria cu thlakua chung holh lo ko khi si. Zakaria cu tlangbawi ngan pei si cu. Tlangbawi ngan pei si cu. A thiam bikmi hmun ah Thlacamnak a tuah tawntu pa a lut, mi vialte lunglonak a luttu pa a si. Nau puainak hnga ding ca Elizabeth nau puainak hnga ding caah thla a cam zungzaltu pa zong a si fawn. Sihmanhsehlaw vancung thiang thlarau bia a ruah tikah a si kho lai lo. A si kho lai lo. Cucaah cun Zakariah na zumh lo caah na mit in a hmu hngan lo. Holh kho lo na Pathian nih a zaangfah tuk. Pathian nih a tuk tlangbawi si caah a si. A mit in Johan a hmuh taktak tik lawnglawng ah a hung holh kho. Aw le nau le nau, Thlarau biatak na zum lo i Pathian biatak chungah na kal lo i na nunnak hi thlarau ah naa ṭhanter lo a si ahcun chiatsernak cungah thlakua cu chim hlah, a zungzal in chiatsernak cung na nung ko lai. Chiatsernak timi cu vawlei cung thil vialte chiatser cia ci cia a si ti na philh lai lo. Aho paoh hi chiatsernak cu a luatmi pakhat an kal lo. Jesuh Khrih thisen a khamnak chungah khamnak a hmumi dah ti lo ahcun chiatsernak chung in a luatmi pakhat kan kal. Sihmanhsehlaw thlarau biatak cawnpiaknak le a biatak chungah a zulmi hna cu chiatsermi ciami chungin luatnak Dantatnak chung luat a si, harnak chung luat a si, a thluachuah tem a si, a nunnak in hrawm a si. Thawng ni kum le nga Christmas caan tuak chungah hin u le nau le hna u. Christmas hi Pathian zong nih Christmas hi Pathian zong nih puai tuah piak dingah a ting balmi a si lo ti. Amah Jesuh Khrih zong nih ka chuah cang tawn nan rak tuah lai tiah biacahnak pakhat a ro a vui lo a ti. Lamkaltu zong nih hi Christmas puaipi hi tuah piak dingah an tim bal lo. Christmas ti aa thawknak cu AD 300 hrawng aa thawk i aa ni thawk ka ahcun Huham nei le sullam nei tak si ko hmanhsehlaw atu ahcun puai ah aa cang. Atu ahcun celebration pakhat celebration pakhat a si, festival pakhat a si, nuamnak pakhat a si, thil thuam i thlennak sawsawh a si, lungthin i thlennak a si lo. Hmun tampi ahcun Christmas party hna zu in tuah a si. Sihmanhsehlaw Bethlehem a van a panh. Cawrawi in a khua, cawrawi in a Jesuh a panhmi vialte cu thlarau in cawnpiakmi hna lo lo, thlarau in chimmi hna lo lo nih cawrawi in a kuang chung Jesuh cu an hmuh khawh. Tuzan ni caan ah hin u le nau le hna, Thlarau fa Emmanuel Pathian cu angki ṭha thil ṭha puai tuahnak chung um lo i misual hna kan nunnak chung um mi si. Thlarau fianternak a kan neihter hnuah amah cu a kan dawtu cu a kan hruaitu a si ti kha tuzan lei caan zongah fiang tein na theihnak chung aa lawmmi na si nakhnga Thla ka cam. 1503 kum ah a chuak i 1555 kum Marta England ram ah a thimi Nicholas Ridley an timi pa nih hitin a ti. Anih cu mifim pakhat a si nain a thinlung ah daihnak hnangamnak a hmu kho lo pa a si i Emmanuel Pathian Jesuh Khrih a nunnak chungah a co hnu ah a ho ral hmanh ti loin khamnak thawngṭha a aupi ruangah hmawngtan bak in a thimi pa a si i amah nih a nunnak chungah aa hung fian tukmi a hung phuanmi cu Nifa kan nunnak ah kan ral ngan bik cu Satan a si i Emmanuel Pathian kan sinah a um lonak hnga ding caah a hrawh zungzal tu cu Satan a si caah Satan devil hi do zungzal hna usilaw vailamtah kha nifate in i put usil vailamtah kha nifate i put usilaw kan ral Bawipa Jesuh kha zul usih. Zeicahtiah kan ral Bawipa Jesuh cu Pathian sinah a kan phakpi khotu hruaitu ṭha a si. Na vailamtah aa put lomi hna vialte cu a ka zultu nan si kho lai ti Baibal ah kan hmuh nain hika zawn ah vailamtah a ti duhmi keimah nih ka fian ni ahcun Satan ral kan dohnak ah hin vailamtah i put timi cu vailamtah cu Satan sunghnak tual a langhter a si. Vailamtah naa put paohpaoh ahcun Satan an ṭih. Cu vailamtahnak chungah cun luatnak na hmuhnak a si. Satan teinak a si. Satan ral na do tikah hin nangmah lawng cu na tei kho lai lo caah Khrih Jesuh vailamtah teinak ṭhawnnak he Satan ral cu do law tlukpi lo bakin Pathian sinah phak dingah lam le biatak nunnak a kan zawhpitu kan ral Bawipa Jesuh keneh cu zul in hmailei ah kan si. Zeicahtiah Emmanuel Pathian cu kan sin. Jerome an timi pa hi amang aman ti si. Christmas zing ah Christmas ah hin Pathian he aa va tong i laksawng tampi Christmas laksawng a va pe. Amang ah Christmas laksawng a va pek tikah Pathian nih a timi cu Jerome he na Christmas laksawng hi ka duh lo. Zei na ka tuahnak lai? Na ka caah laksawng pakhat mah ka herhmi pakhat um lo. Nangmah sin i ka duh bikmi laksawng cu na sualnak vialte kha hung ka pe tuah mah ka duh. Na sin i ka hmuh duh bikmi laksawng cu na sualnak vialte na sualnak kha laksawng ah lungtho tein hung ka pe law cu ka duh bikmi si ti mah kha ka phuar lai ti mah kha ka lawm bikmi si ti. Tuzaan lei caan ah dawtmi fanu fapa vialte hna, Emmanuel Pathian a kan teipiaktu kan sinah um cang i zei ruang dah tiah cun thlarau biatak theihfiannak thawn bia cu kan thei cang i nihin ah Emmanuel Pathian cu nikum zongah amah ken a si i tukum zongah tu zongah amah ken a si i a ṭhawnnak cu ka chung um zungzal i teinak a ka petu a si caah nihin caan zongah thar bakin laksawng sung bik misual mi palh kan sinak ti he amah sinah kal in thlarau aw cu kan ngei i amah nih a kan ti ning tein a bia zul tein thong hi le kum le ruk kum zong ralṭha tein a panh ngami teitu kan si nakhnga a chim khawhmi cungah Pathian nih kan zate ca thluachuah pek piak ko seh.